Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin meminta pedagang kaki lima di kawasan sepanjang Jalan Sungai Gardu, Banjarmasin Timur untuk masuk ke dalam kawasan Pasar Kesatrian nang berada di perempatan Jalan Gatot Subroto, Banjarmasin, karena ada bak berjualan nang telah kosong sehingga bisa diisi oleh pedagang. Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin meminta pedagang kaki lima di kawasan sepanjang Jalan Sungai Gardu, Banjarmasin Timur untuk masuk ke dalam kawasan Pasar Kesatriaan nang berada di perempatan Jalan Gatot Subroto, Banjarmasin, karena ada bak berjualan telah kosong hingga bisa diisi oleh pedagang untuk meramaikan pasar milik pemerintah Kota Banjarmasin. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin Ihram Muftesar, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin, 6 November 2023. Menurut Ihram Muftesar, pedagang kaki lima nang berjualan di kawasan sepanjang Jalan Sungai Gardu tersebut kada hanya pedagang dari Pasar Kesatriaan, tapi terdapat pula pedagang hanyar. Yang turun, Pak? Ada juga beberapa pedagang baru, ada juga yang dari pasar-pasar yang lain ya. Ada juga. Jadi tidak semua yang dari Pasar Tulipan berjualan, Pasar Kesatriaan berjualan di sana, tidak semua. Hampir ada berapa PKL, Pak, atau data lah, Pak, di Sungai Gardu tuh, Pak? Kurang lebih sekitar 40 sampai 50 PKL yang ada berjualan, cukup banyak. Kalau di Kesatriaan berapa lapak lagi sisa? Mencukupi nggak, Pak? Menampung. Insya Allah saya rasa mungkin bisa cukup ya, karena untuk yang di sisi sebelah kiri itu memang sudah full, ada 40 bak, tapi yang di sisi sebelah kanan itu masih mencukupi saya rasa. Terkait penyampaian surat peringatan bagi pedagang kaki lima di kawasan Sungai Gardu, ujar Ihram Muftesar, ranahnya ada di Satuan Polisi Pamong Praja Banjarmasin. Dinasnya pun menghimbau bagi pedagang nang melakukan aktivitas di kawasan Sungai Gardu untuk bisa melakukan penyesuaian dalam rangka optimalisasi pemanfaatan jalan untuk pengguna jalan. Untuk penyampaian SP itu dilakukan oleh kawan-kawan dari Satuan Polisi Pamong Praja Kota Banjarmasin. Informasi yang kita dapatkan, insya Allah hari Senin ini sudah disampaikan SP 2 kalau tidak salah. Kami menghimbau kepada kawan-kawan yang melakukan aktivitas perdagangan di sekitar Sungai Gardu untuk bisa melakukan penyesuaian. Ini dalam rangka optimalisasi pemanfaatan jalan untuk pengguna jalan, jadi bukan untuk berusaha. Dan kami juga menghimbau untuk kawan-kawan yang melakukan aktivitas perdagangan di sana bisa masuk ke dalam Pasar Kesatriaan, karena ada beberapa bak yang memang kosong di Pasar Kesatriaan. Ayo sama-sama kita isi bak tersebut, berjualan di sana untuk meramaikan pasar-pasar milik pemerintah Kota Banjarmasin, khususnya Pasar Tulipan, Pasar Kesatriaan. Ihram Muftesar berharap pedagang bisa menempati bak-bak berjualan nang telah kosong di Pasar Kesatriaan, Banjarmasin.